Permohonan surat ketetapan pimpinan DPRD Banjarmasin ke Gubernur Kalimantan Selatan sudah diterima tata pemerintahan Setdaprov Kalimantan Selatan, sehingga dalam waktu dekat unsur pimpinan Dewan Banjarmasin segera dilantik. Sesuai surat keputusan parpol pemenang Pileg 2019, ada empat unsur pimpinan Dewan Banjarmasin di dalam surat tersebut. Permohonan surat ketetapan pimpinan DPRD Banjarmasin ke Gubernur Kalimantan Selatan sudah diterima tata pemerintahan Setdaprov Kalimantan Selatan, sehingga dalam waktu dekat unsur pimpinan Dewan Banjarmasin segera dilantik. Sekretaris Dewan Banjarmasin Esha Zain Hafizi, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin 23 September 2019 memadahakan, sesuai surat keputusan parpol pemenang Pileg 2019, ada empat unsur pimpinan Dewan Banjarmasin di dalam surat tersebut, yaitu ketua wan tiga wakil ketua dewan. Sesuai dengan urutan pemenang Pileg 2019, ujar Esha Zain Hafizi, maka Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya dari Partai Amanat Nasional, Wakil Ketua M. Yamin dari Partai Gerindra, Wakil Ketua Ananda dari Partai Golkar, wan Wakil Ketua Tugiatno dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Menurut Esha Zain Hafizi, surat permohonan SK unsur pimpinan Dewan Banjarmasin definitif beserta SK rekomendasi dari parpol sudah diserahkan ke pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Tinggal menunggu SK dari Gubernur Kalimantan Selatan untuk penetapan definitif ketua wan tiga wakil ketua DPRD Banjarmasin. Esha Zain Hafizi berharap SK penetapan unsur pimpinan tersebut secepatnya diterima dari Gubernur Kalimantan Selatan, kemudian diparipurnakan untuk pelantikan wan pengambilan sumpah jabatan. Karena tanpa definitif, mereka hanya empat kegiatan yang mereka boleh laksanakan. Ya, salah satunya pertama proses percepatan definitif ketua DPRD yang berjumlah empat orang. Kemudian kita memproses perbaikan dan revisi tentang tatip DPRD. Ketiga, menyusun alat-alat perkembangan dewan, dan keempat adalah memimpin rapat-rapat kegiatan tersebut. Sehingga dia kami harapkan itu segera selesai. Karena dengan adanya definitif ini otomatis bisa melaksanakan tugas amanah rakyat lebih leluasa gitu. Mungkin itu saja. Pak, ada upaya apa yang dilakukan sekretariat, Pak, untuk mempercepat ini, Pak? Oh, kami sudah berupaya, kami kontak juga di sana. Nah, ya karena itu kewenangan mereka, kita tidak bisa, kan kita sesuai prosedur lah. Setelah unsur pimpinan definitif, ujar Esha Zain Hafizi, dilanjutkan dengan pembentukan alat kelengkapan Dewan Banjarmasin wan pengesahan tata tertib Dewan periode 2019-2024.